Man muss ja mitunter sehr, sehr früh aufstehen. Ich mache das jetzt hier seit über 20 Jahren und wenn ich ehrlich bin, hat das tatsächlich was mit mir gemacht. Da hat es Veränderungsprozesse gegeben, auch in meiner Persönlichkeit. Weil mit einer solchen Landschaft sich umgeben zu fühlen, verliert vieles andere an Bedeutung. Als ich hierher gekommen bin, war das alles noch hier in intensivster landwirtschaftlicher Nutzung. Die Flächen, wo jetzt die Kraniche ihre Schlafplätze haben, das waren alles intensiv genutzte Rinderweiden, es gab einen Milchstand in dieser Geschichte. Was hier in der Region passiert ist, das ist eine Geschichte, die einem letztendlich tatsächlich die Hoffnung geben kann. Natur die Potenz hat, tatsächlich, wenn man ihr die Chance gibt, Gebiete von Größenordnungen tatsächlich zurückerobern. Jesteśmy nad Środkową Iną. To, że była używana do pływania statkami, oczywiście niewielkimi, ale jednak spowodowało, że ludzie bardzo mocno ją przekształcili. I wciąż, mimo że wygląda dziko, to stan tej rzeki jest bliższy kanałowi niż naturalnej rzece. To be honest, I love this moment when we start this building phase, because earlier it is talking, planning, designing, but currently it is a few days with real work, real job. Może szokować obecność wielkich maszyn w korycie rzeki, ale rozmiar zmian tych rzeki jest tak duży, że ręcznie tego się już naprawić nie da. Musimy użyć takich samych narzędzi, jakich ludzie używają do niszczenia, do naprawiania. I tu maszyny są używane w dobrym celu. Dopiero kiedy zajmiemy się kompleksowo naprawą przyrody, właśnie tym, o czym mówi rewilding, o całym spektrum, to zaczynamy mieć efekty. I kluczem do tego, jednym z najważniejszych czynników, jest woda. Fantastic to see how river change, how quick and how it could be full of plants after our intervention. Great. I'm proud and I'm waiting for occasion to do next. To przyroda granic ludzkich nie zna. Funkcjonujemy tutaj w zlewni rzeki Odra. Ona ma stronę polską i stronę niemiecką po ludzku, natomiast przyrodniczo to jest jeden organizm. W związku z tym, jeżeli chcemy coś sensownie, naprawdę zmienić pozytywnie, to musimy po obu stronach działać. Yeah, I started to work on the Odra River like more than 20 years ago and realized the need that we are in Europe, we have one nature and it only works when we protect it together. So the Oder Delta is a landscape between Germany and Poland on the southern Baltic coast. It starts on the coast and then it goes south and opened up to the Szczecin Lagoon, which is a huge water body surrounded by big forests, forest complex on the Polish and the German side, including big open land areas. And we see that we have a dynamic of elks migrating from east. We have bison, we have lynx, and our dream is that these animals find a good place here. No więc w tej chwili Rewilding jest partnerem w projekcie life'owskim
Nasze rysie podchodzą bardzo blisko granicy niemieckiej. Niektóre żubry już przeszły przez granicę niemiecką. Ja sobie nie wyobrażam, żebyśmy my jako grupa interwencyjna polska wykonywali interwencję po stronie niemieckiej. To nie wchodzi w rachubę i vice versa też nie wchodzi w rachubę z oczywistych zupełnie powodów. W związku z czym po stronie niemieckiej musi być ekipa interwencyjna, która będzie przeszkolona do tego, żeby podjąć interwencję w sytuacji jakiejś niewłaściwej. I learned this week to use this VHF transmitter, and I did it for the first time, and it was actually harder than I thought, but very cool. It's what I always wanted to do. And I'm very excited to do it because I think the lynx and the bison and also elk will come back to the Oder Delta, the German side of the Oder Delta, sooner or later. And then I want to be the one with my colleagues from the Wildlife Comeback team to track them and to do the monitoring and also the conflict management. I think it's just really important to always mention that we are not randomly trying to get lynx or elk or bison back because we find them cute. It's because they have a very important role in the ecosystem. I dzisiaj jest ten bardzo ważny dla rysi etap, mianowicie dzisiaj rysie musieliśmy znieczulić, założyć obroże telemetryczne. I think working with ZTP is a huge privilege for me. They just also trust you in doing certain things, and I feel like in the first training week that we now had with them, I already learned so much that I will definitely be able to also apply on the German side. Yeah. Having the animals so close when handling them for GPS collaring and doing all this work before actually releasing it, it feels wrong to me in many ways because I think we should respect the animals and stay away from them as much as possible. They should be as wild as possible, but at the same time I just tell myself rationally that this is for a good purpose and of course we have to do it. I'm just happy when I can release them and then I know, okay, until here we had very close contact, but then I hope I will never see them again, kind of. So the head always a bit higher. Yes, always up. W projekcie zaplanowane było wypuszczenie 20 zwierząt. Summa summarum wypuściliśmy 77 plus te dwa, które dzisiaj wypuścimy, to jest 79. Nie przypuszczałem, że tyle tych zwierząt będzie. I think they are my favorite animal of all because I think when you look in their eyes, I'm always in awe. I'm always fascinated when I look into their eyes. They are such beautiful cats, and then finally seeing them going from the enclosure and after the transport from the cage into the forest is such a nice moment. And then I always like to look at them with the binoculars to follow them until the last moment, until they disappear into the forest. I my w tym momencie mamy z obrożami około 10 kotek rozmnażających się i to jest to właśnie, o co chodzi. No, jest satysfakcja, tu nie ma dyskusji. See, if you give space for nature, it can recover quite well. It needs time. So we're definitely positive here. We see the pressures, but we see also unique landscapes, patches of peatlands that can be recovered, big coastal areas that are nowadays diked or they are also drained. But I see a clear future that many of these investments from the 17th, they cannot be maintained forever, and we are looking for the spots where we can do the first steps to rewild the area. And this is possible at least in many of wetland areas that can recover. We see a lot of wetlands that are still in good shape. We want to keep them, but we also see the potential of former extensively used pastures and others that can be rewetted in the future.
So we are on the way to Rozwadowo to meet the farmer Albert Smolczynski. We are going to plan with him some rewetting measures on his land. Cześć. Witam serdecznie. No, I dalej się tym zajmuję, czyli dla mnie to jest od urodzenia praktycznie ta działalność i to nic szczególnego nie jest. I to jest proza życia po prostu, a że dzisiaj się okazuje, że te tereny są niezwykle atrakcyjne przyrodniczo, to się dowiedziałem właśnie od naukowców, od takich ludzi między innymi jak i ty, Peter, też. Te naukowe doświadczenia to są rzeczywiście nowe i fascynujące, że te tereny są tak cenne i tak dla nas ludzi niezbędne dzisiaj, wiemy już praktycznie. to badanie hidrologiczne, to znaczy pytanie jest, ile tu będzie zalane, tak? Tu nie będzie zalane, bo Tu nie, tu jest ale obwałowane i tu. To są Aha, to na to takie żółto. tak, mimo- Tak, bo tu są podzielone na takie kompleksy. Nie? Yeah, I'm very excited about this meeting today with Alfred. We have clear areas where he is willing to rewet. He is really the one that thinks about the water in the landscape, and that's a very rare thing in Germany and Poland. And having such a partner and a farmer who is really willing to co-work with nature, it's fantastic. We as farmers want to have more water because currently the seasons are way too dry and way too hot compared to how it used to be. I think we all learned over the last decades that ecological systems are important and those cycles are important, and it needs to be at some point working, and it needs some room to be able to keep working. So as a farmer, I am interested, as an organic farmer, I'm interested in my work being beneficial for the ecosystem around me. And not only around me, but the ecosystem we're a part of. And so hearing the farmers say, well, we need more water in the landscape is, I think, great news in terms of also restoring the water balance for wildlife and nature. And so although the collaboration may not lead to the rewilding of all of the farmland, that's probably not neither desirable nor feasible. But working with the farmers to increase the amount of water that stays in the system by lifting the drains will have effects at the landscape scale across the water system. Ich selbst bin in meinem beruflichen Leben seit 30 Jahren mit einem naturbasierten Unternehmen unterwegs. Ich biete Touren an und ich merke, wie man mit dieser Arbeit Gästen die Region sehr gut vermitteln kann und auch in der Region die Leute sehr gut mit einbinden kann, sodass jeder etwas davon hat. Prowadzimy to gospodarstwo wraz z żoną. Po linii gdzieś 4 km znajduje się rzeka Inna, na której prowadzimy spływy kajakowe. Dzięki tej rzece, że jest taka, że tak powiem, naturalna, nikt tam nie ingeruje w nią za bardzo, nic, no to przyjeżdżają klienci, którzy lubią naturę. Die Böden hier sind sehr sandig und daraus kann man wunderbar Glas herstellen. Es ist sehr wichtig, ein solches Netzwerk hier in der Region aufzubauen. Hier eine Region, die nicht viel Industrie zu bieten hat. In der ländlichen Region
ist eine sehr gute Entwicklungsmöglichkeit, auf Tourismus zu setzen, auf naturbasierten Tourismus. Es ging gerade eben los mit einem sehr leckeren Frühstück, mit Produkten aus der Region, die unsere Partner hergestellt haben. Und nachher radeln wir über die deutsch-polnische Grenze, auch um symbolisch das zu zeigen, dass wir ein deutsch-polnischer Verein sind. Łamiemy też bariery takie, no, chyba społeczne mocno, ale nie chcąc wchodzić głębiej w politykę, zostajmy na tym poziomie, że dobrze nam się współpracuje i mimo różnic językowych porozumiewamy się i są tego efekty, które można zobaczyć na innych.